S lferḥ d ameqqran i d-ffɣen yimferǧen iḥemmlen tarbaɛt n JSK ass n ssebt deg yiḍ deg unnar amezwaru n november n Tizi Wezzu, imi terbeḥ 2 ar 0 zdat terbaɛt n Lmuludya n Wehran. Ḥeḍren-d s waṭas les supporters akini, akka ten-id-tettwalim deg unnar amezwaru n november i yeččuren i mkul amkan. Mi tfuk temlilit-agi, akka d-tettwalim, ffɣen-d deg ubrid anda d-beggnen lferḥ-nsen, ladɣa imi tarbaɛt n JSK attan gar tmezwura i yeṭṭfen championnat n tmurt n Lezzayer. Ad k-steqsiɣ, amek i twalaḍ lmatch ass-agi? Mliḥ, mliḥ, JSK terbeḥ. Terbeḥ ass-agi? Terbeḥ, mais difficilement. Ah oui, hein? Ah, c'est ça. C'est tout. Et le public akini, imi ttɛeggiḍen, ttɛeggiḍen keččini, aṭas. Ansa d-truḥeḍ kečči, dakini? Tizi Wezzu. Mais ṣṣbeḥ-agi zwaren-ken Iwehraniyen. C'est normal, même واحد سي بعيد. Ah ouais. Neqleɛ dagi kan. Donc twulfem dakini. Mi d-neswa lqahwa, nruḥ. Ah ouais. Ḥadrem iman-nwen, neɣ xaṭi? Bien. Ur tettagadem ara ad d-teɣlim akka? Xaṭi. Akka d-twalam, tikwal akken s-yenna winna, lferḥ neɣ lketṛa n lferḥ yettuɣal d iɣeblan. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.